Sob manu ke khobor bia ekta eneka honai di ase. Bishi pathor mara pachi hoi kena Assam aru Nagaland border te eneka report kurise. Etu tu hoile Mon district la under te Tizit subdivision laga Namsa town. Tate laga public khan aro Assam laga Charaideo district la under te Namtola tu business center. Etu tu majot te ekta bridge ase, tate para ekta ekta ke pathor bishi mari kena public khan eneka hoi ase, bishi violent clash hoi ase. Aro etia situation tu etia tak control nai, etia tak huna report hisab te eneka ase. To duita laga state aro district para safety laga khobor nadia tak, guarantee nadia tak kun bi naberabi. Rati te bi, din te bi, bus te bi eneka koi ase. Innocent manu khan jokhom pabo. Etu karne kiman berabole thakile bi etu ekbar naberabi koi kena further notice aro safety laga etu guarantee nathaka tak nokuribi, situation kam nohoa tak naberabi koi kena khobor janai di ase. Namtalao, Assam aru Naga majo laga boundary laga dolong, Namtalao dolong te bishi pathor para fight hoi ase. Assam aru amakhan Naga para pathor para fight hoise. Etia rati bi hoise. Kun bi aha ja nokuribi. Etia rati te kun bi aha ja nokuribi. Etia bishi situation bia hoi ase. Namtalao dolong, Assam aru Naga bishi pathor mari ase. Ekta ekta ke pathor mari ase. Kun bi niberabo karne amakhan sob ke etu janai di ase.